kasadarion ima pakit kasyahon dohot lapatanna. Pakit kasyahon punak mo olo makatidakon hanta masukiku maralohot pemacongnya. Dia do lapatan ini waktu ikut dia dari rohat taribata jarak ikon holong rohat taribana asa unang hita olo menggagat dongan jolma manang majehehon manang hata-hatahon pauruhon sangat nasida ikon niapina dodongan jolma ang kasotakas do kay dinovo salama orang urung dari jamido bahwa hidup yang bosakna atau ramanku mencaturkan di bata lawak mula nomor 4 kenai. Ini mandibata